Soe hi Nabi Muhammad? Sabab meunoe payah lôn peugah hi. Soe tu'oh kadang malam nyoe lumpoe droeneuh meurumpok ngon Nabi. Meunyoe lumpoe meurumpok ngon Nabi, nyan ngieng na hi Nabi asli. Lagée nyang ka lôn tuan peugah atau nyang ka tanyoe baca-baca, meunyoe meleset, berarti nyan kon lumpoe dari Allah, tapi dari syaitan. Sebab syaitan kelemahannya hanjeuet ipeuhi droe lagée hi Nabi abéh, teutap hanjeuet sempurna. Nyang keujeuet inan mantong tanda teungku, meunyoe lumpoe malam meurumpok ngon Nabi, nyan beuhi Nabi. Meunyoe kon hi Nabi, berarti lumpoe nyan kon lumpoe asli, tapi lumpoe bajakan. Nyoe kadang lumpoe meurumpok ngon Nabi. Nabi hi Sule. Beutôi. Nyan syaitan. Jadi malam nyoe mi, lôn keuneuk peuturi kiban hi Nabi supaya timoh rasa cinta. حتى تسكنه أرضك طوعا. Kemudian leher indah bak leher keundi, bahu geuh reumbang jenjang peuet sagoe, dada geuh ngon pruet seujajar beuntuknya, gagah peurkasa. Rupanya pruet ngon dada Nabi saré, kon lagée tanyoe, pruet ikeue dada likot. Jadi tanyoe meunyoe tameu'en bola siat-at offside. Offside pruet. Sebab pruet dari lingkeue tadi. Apa sih rahasia Nabi kok indah badannya? Padahai Nabi hana olahraga-olahraga, fitness-fitness, apalagi angkat-angkat besi. Na jameun sigoe geujak plueng-plueng ngon Aisyah, plueng beungoh. Watée Nabi ka agak teumbon siangén, geupakat plueng. Aisyah watée nyan mantong that muda. Ban geupakat plueng ngon aneuëk muda, ngon ureuëng gadih, ngon ureuëng mantong dara. Gobnyan ka tuha, talo Nabi watée nyan bak plueng-plueng. Nyang keuh lagée nyan sagai olahraga Nabi, nyan pih sigoe sagai nyang pernah tuan baca lam riwayat, peue na meuulang-ulang nyan, wallahu a'lam. Hana olahraga meudeh lagée geutanyoe, tapi tanyoe teungku pola makan lakon lagée pola makan Nabi nyang keuh hana sehat. Nabi pakon geuh lam riwayat hana sakét. Watée keuneuk woe peuet sagai nyang na parah. Nyang laén teungku sehat-sehat saja. Pakon? Nabi pola makannya yang luar biasa, malah sering berpuasa. Geuwoe rumoh teungku Nabi. Na sigoe teungku geuwoe u rumoh Aisyah. Trok keudeh geutanyong bak Aisyah, "Wa ya Humaira?" Makna jih, "Wahai yang kemerah-merahan," nyan ban panggilan Nabi keu istri geuh Aisyah. Rupanya Nabi adak ka 50 thon leubeh mantong mesra. Geutanyoe pane mesra? Sebab ka habéh mesra watée pacar-pacaran. Geujeuet lheueh meunikah ka gadôh mesra. Masa pacar-pacaran, mesra keudeh, dak teubai SMS mantong, cayang. Atau singkatan cai. Di ngapain nih? Ya agam meunan cit, tegur sapanya hampir setiap waktu, malam-malam, teumanyong. Watée Abu kali telepon, "Dek, dah mamam?" Meunyoe roh watée suboh keubeutulan si agam teulat iwoe nonton bola, hana teungeut lom. "Adik dah salat?" Nyang gok seumayang ruatan. Nyang pokok beuna tanyong. Meunyan nyan hai dipeue tanyong lé, kadang-kadang roh tanyong, "Adik ka lheueh teubeutôi?" Nyan dum mesra watée pacar-pacaran. Pakon lheueh meunikah teungku ka sering teujadi piring terbang. Kali bak kantô peungadilan, kali taleuek siribée. Rupanya mesra-mesraan ka habéh masa pacar-pacaran. Pacaran pih ka 2 buleuen, 7 thon. Bak duek keureta pih meuri. Nyang mantong pacar-pacaran, imeusadeue likot. Meutipée bak rueng lagée ticak bak krong. Meunan lheueh meukawen, hana lé teungku, hana meuri lé mesra, dak duek bak keureta di ureuëng likot pih ka kreueh ceukang lagée tapeudieng pang padé. Nyoe bukon. Nyoe neurasa droe. Rasulullah mi pacaran setelah menikah. Geutanyoe rasa lah jih ubat. Pacaran Pacaran sebelum menikah. Lheueh menikah mana ada lé mesra. Nyang peureulée lôn peugah, peue? Nabi saboh uroe geuwoe u rumoh. Geuhôi Aisyah, "Wa ya Humaira, wahai nyang keumerah-merahan." Geutanyong lé Nabi, "Peue na makanan beungoh nyoe, wahai Aisyah?" Keubeutulan hana makanan, peue geujaweueb lé Aisyah, "Ya Rasulullah, keubeutulan hana makanan beungoh nyoe. Hana beulanja tanyoe uroe nyoe." Peue geujaweueb lé Nabi, "Oh, meunyoe meunan bah lôn puasa uroe nyoe." Ini menunjukkan peue? Nabi sering berpuasa. Tanyoe óh tawoe rumoh, tabuka kanot, hana bu lam kanot, nyan kanot ucong meulieng. Buet sawa buet aki. Hadirin wal hadirat, meutuah ayah nyang lôn tuan cinta. Nyang keujeuet Rasulullah mi sehat, tuboh geuindah, cara makan nyang sangat geupeulihara. Kon hana pajoh bu le, tapi ada aturannya. Tanyoe kadang-kadang silah jih bak eumpeuen takue na kuasa siangén lah. Gohlom udeb uroe nyoe masa, makanan macam dum kai seudia, nyang beurukon hana uroe nyoe kana. Mungkin masa Nabi, gohlom le makanan nyang dihidangkan. Jenisnya pun belum banyak ragam, belum aneka macam. Tanyoe uroe nyoe trok bak ayam penyet kana. Hai ayam kana jameun kon, penyet baroesa baru na. Ayam penyet nyang pih gohlom habéh rasa di rata ureueng kai teubiet model laén lom, ayam tangkap. Ayam tangkap nyang pih gohlom habéh trok di rata ureueng kai teubiet model baru, ayam lepas. Bukon lheueh tangkap lheueh lom. Ilok seumamai baroesa ka lôn baca lom bak pamflet ayam bugil. Manok tulon. Ka lheueh pernah meurumpok manok sôk luweue that. Bukon ukeue-ukeue kai teubiet model baru ayam turi. Kaya hawa pajoh manok cue keunan jak. Macam makanan nyang keujeuet peunyakét ureueng macam dum ka troh teuka. Ada pih rumoh sakét ka le, dokto ka canggih-canggih, tapi peunyakét pih luar biasa. Nyang hana baroe jih uroe nyoe kana. Ka stroke, ka darah mamèh, iék mamèh, bukon ukeue ék mamèh. Peunyakét nyang diundang lé cara makan nyang tidak sehat. Nabi nyan keuh mi nyang cukôp geujaga, malah beliau sering berpuasa. Nyang keujeuet Nabi tuboh indah gagah perkasa. Hadirin, kemudian mungkin timbul lom pertanyaan berikutnya, sesuai dengan janji nyang ka lheueh lôn tuan sampaikan bak awai mula. Nabi Muhammad soe hi? Na peureulèe lôn turi soe hi Nabi Muhammad ni? Nabi Muhammad cukôp hi. Sabab meunoe payah lôn peugah hi, soe tu'oh kadang malam nyoe lumpoe lé droeneuh meurumpok ngon Nabi. Meunyoe lumpoe meurumpok ngon Nabi, nyan ngieng na hi Nabi asli, lagèe nyang ka lôn tuan peugah atawa nyang ka tanyoe baca-baca, meunyoe meleset, berarti nyan kon lumpoe dari Allah, tapi dari syaitan. Sebab syaitan kelemahannya hanjeuet ipeuhi droe lagèe hi Nabi abéh. Teutap hanjeuet sempurna. Nyang keujeuet inan mantong tanda teungku. Meunyoe lumpoe malam meurumpok ngon Nabi, nyan beuhi Nabi. Meunyoe kon hi Nabi, berarti lumpoe nyan kon lumpoe asli, tapi lumpoe bajakan. Nyoe kadang lumpoe meurumpok ngon Nabi. Nabi hi Sule, beutôi. Nyan syaitan. Nyang keujeuet malam nyoe mi, lôn keuneuk peuturi kiban hi Nabi, supaya timoh rasa cinta. Wajahnya rupanya persis lagèe hi Nabi Ibrahim. Keunan Nabi Ibrahim, nyang keu lagèe nyan hi. Nabi Ibrahim pih tan jatuh. Ma baki dong peugah teungku pun na pernah meurumpok. Ilong kayém meurumpok. Pat lam hadis. Meurumpok meudeh pané. Lam hadis pernah meurumpok lôn tuan baca. Kiban sahabat Nabi pernah bertanya kepadanya, "Ya Rasul, Nabi Ibrahim soe hi?" Geutanyong. Nabi watèe nyan geujaweueb, "Na peureulèe gata turi kiban hi Nabi Ibrahim?" Ngieng keunoe. Sahabat-sahabatnya menatap ke wajah Nabi Allah Muhammad, menunjukkan bahwa Nabi Ibrahim hi that-that ngon Nabi tanyoe. Meunyoe meunan, Nabi tanyoe ka pasti hi Nabi Ibrahim lah. Bahkan hi Nabi Muhammad itu anak cucunya. Ila wa.